to. Arena Zagreb! Kao što vidite, ovo je bubanj. I sad moramo vidjeti. Ovo nisi snimio, jel' tako? Evo, pogledajte kako se čovjek priprema za Arenu Zagreb. Donio je vlastiti printer, vlastoručno ga je donio i trenutno se printa cheat sheet. 1, 2, Ovdje su back vokali. Sve su se spremili. Daj da se poljuši. Znaš ono reći. Dobar je, dobar. Smrdi. Ne laži. Zato Renči je stavio hoda, ne može dojiti do njega. Kaže koža, koža. Ja se, samo da se zna, ja se jutros otuširao, samo da se zna. Se ti otuširao? Ako smrdiš, onda ti je ništa. A, tako je, nema. To je harmoniku kad sviraju ovako svira. Da. Ali nije, oni na feštama, to je... Pratnja, ajde, može neko sad to... Vidim, okej, sam mi jasno. Skuplja se, jel? Ona je backstage ako ništa. Pero, gledaj, ja je gledam vas. Još me prati slikara snaka, onda se vi nego dopenjete na ovu pjesmu. Tvoje doldire od stakla, nikada se ti... Vidi ga. Hvala lijepo, tako će biti. Ti imaš li ime? Ima. Jedan na test. Jedan na test. Gogu mi malo smanjio ovaj ženski back vokal naprijed, jer mi je glasnija od Zečića. Molit ću lijepo mladu damu. Mladu damu, najljepši back vokal ovdje. Otpad. Nemoj se ulizivati jer ne trebaš se Hvala. ulizivati. S debljim krajem se radi to. Da ti vidiš kirate ili naš tima hvala gitaru? Ne mogu. Ostalo je nedorečeno. Da li klapa, da li su oni na kraju iza pisme? Znači koža, Ima uzorak. neke smajeve glave, smajstar neki, ne znam bolesne. Jel ti znaš vezat kravatu onako lipo? Goga ti zna. Koga je to? Pa mislim da ti je vidio. A nije. Ovo je pirski. Čekaj, samo da vidim nešto. Znači od polovice refrena ide. Završava i on ide ovako.
dobro. I mi normalno dalje šimamo. Ja, zašto pićemo to? Kaj je Jimmy? Dobro večer, dragi prijatelji, moje ime je Zešćeva i grupa Banana. Što se tiče mene, ja samo jedno znam. Ja nisam prodao ništa. Vi ste večeras kupili dvoranu za mene. I zato vam od srca hvala.